Малтан техӗмлӗ те тутлӑ ҫырласене чикӗ леш енчен илсе килнӗ пулсан, халӗ Чӑваш Енрех ҫак ҫимӗҫе туса илеҫҫӗ. Ку енпе ӗҫе аталантарма ҫырла пӑхса ӳстерекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Агростартап, перспектива грантсем пысӑк тӗрев кӳреҫҫӗ. Хунавсене лартнӑшӑн тата пӑхса тӑнӑшӑн та тӑкакӑн пӗр пайне саплаштараҫҫӗ. Чӑваш Енре 2019-2020-мӗш ҫулсенче 3 фермер ҫырлапа ӗҫлеме грант илнӗ. Ҫакна йӗркелесе яма вӗсене патшалӑх енчен 5,5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Иртнӗ 3 ҫулта ку кӑтарту самай пысӑкланнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 31 фермера 150 миллион ытла тенкӗ парса хавхалантарнӑ. Хура хӑмла ҫырли, хӑмла ҫырли, кӑвак ҫырла, хӑвӑш тата ыттине лартса пӑхса тӑнӑшӑн федераци хыснинчен кӗмӗл уйӑраҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ хывни улма-ҫырла туса илессине те ӳстерет. 2019-мӗш ҫулта 38 пин тонна ҫимӗҫ пухса илнӗ пулсан, 2023-мӗш ҫулта ҫак кӑтарту 42 пин ытла тоннӑпа танлашнӑ. Иртнӗ ҫул пӗрремӗш хут республикӑра ҫырла фестивалӗ иртрӗ. Ҫакна йӑлана кӗртсе ярасшӑн. Кӑҫал та ӑна Шупашкар тӑрӑхӗнче Ивушка питомникре йӗркелеме тӗллевлеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, халӑх утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче тутлӑ та техӗмлӗ ҫырла ҫисе савӑнмалла. Паллах, ҫак кун хунавсем те туянма пулӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ калаҫусем, ҫавра сӗтелсем, ӑсталӑх лаҫҫисем иртеҫҫӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.